Lorsque je suis allée à l'école, ils m'ont demandé ce que je voulais être quand je serais grand. J'ai répondu heureux. Ils m'ont dit que je n'avais pas compris la question. J'ai répondu qu'ils n'avaient pas compris la vie. Tu es partie, le jour où la neige tombait. Je m'en souviens parce que je ressens encore ce froid contre ma peau quand je pense à ce jour-là. Je me revois encore fondre en larmes et m'écrouler sans vraiment savoir où mon corps se déchirait. Tu es parti et tu ne reviendras plus. Je sais que la terre continue toujours de tourner et que ce n'est pas la fin du monde. C'est la fin de mon monde, mais pas que le mien. Tu faisais partie de ce monde, tu vivais, tu souriais. Personne ne pourra jamais expliquer le pourquoi du comment. Personne ne pourra te revoir en se retournant dans la rue. Et le plus horrible, c'est de se dire que finalement, tu n'es pas à l'autre bout du monde. Tu es encore plus loin que ça. Quand je vois tous ces regards vides à cause de toute cette peine, j'ai encore plus le mal de toi. Je me dis que j'ai la chance d'être en vie, mais pourquoi pas toi? Pourquoi toi, tu n'es pas à ma place à cette heure-ci? On parle toujours en regardant le ciel comme si finalement tout était permis, que la terre entière pouvait savoir à quel point ça fait mal. Mais je crois que c'est inutile. Ça soulage les cœurs quelquefois, ça efface rarement les larmes et ça projette un espoir que l'on ne voudrait même pas avoir. Je l'avoue, j'ai l'espoir de te revoir. Oui, je l'ai, ce putain d'espoir, alors que je sais à la surface que ça n'arrivera pas. Que tu n'auras plus ce sourire qui me donnait des frissons et ce regard tellement merveilleux. Il n'y aura plus de confidences, de mots doux et de ces « je t'aime » le soir avant de s'endormir. Il n'y aura plus de complicité, de rire et de discours, ni même de grands débats autour d'un repas. Une partie de moi est partie avec toi et elle ne reviendra plus jamais. Je sais que c'est fini, mais j'ai mal. Même après des années, j'ai mal. J'aurais voulu te dire tellement de choses, te remercier pour avoir bercé une partie dans ma vie. Te raconter la façon dont j'ai grandi, te faire sourire et bien plus encore. Te serrer tellement fort dans mes bras. Je croise toujours une personne qui te ressemble, de près ou de loin. Les mêmes cheveux, les mêmes yeux, la même voix, les mêmes manières. Et si tu savais à quel point j'ai envie de les prendre dans mes bras en espérant qu'au moment où j'ouvrirai les yeux, ce sera toi. Je parlerai toujours aux étoiles parce que j'ai l'espoir que ça soit toi qui brille autant quand le ciel devient si noir.